Lub qus tuaj zoo tag. Qus tuaj zoo tag. Nyuam qhuav caws xov tooj, caws caws xov tooj tsis kawg laib, xov tooj poob thav, tseem khaws nkaus xov tooj hais tias tsuj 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 tsuj. Mus khaws qab qus, tuaj ceev dhau li, tseem caws xov tooj na. Qab qus twb tuaj txog na. Tuaj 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 tuaj. Ceev tag tus lau qab qus no, qab qus mos na. Cas no tuaj ceev kawg nkaus na. Qab qus ces tuaj ceev kawg no thiab qab qus na. Zoo nkauj tag tag. Faib daj. Zoo nkauj tag, zoo nkauj tag, zoo nkauj tag. Ib me xwb cas hawj luaj li. Yeej kawg no sib tog cas. Dej ceev tag tuaj, ceev tag tuaj. Lub lug ya pom dheev kuv no kuv tseem caws xov tooj na. Qab tso peb suab caws xov tooj tau laib, ntsia twb tuaj lawm. Mas kawg nkaus lawm. Qaib kiag li qhov pom no na. Qaib no mas cia dim kiag na. Lub 3 hlis ntuj, 3 hlis ntuj xyoo 2024 no. Leej twg nkag los tshiab no pab tiv tam rau kuv thiab na tsoom phooj ywg. Pab qaib tuaj no muaj tsawg tus na. Zoo nkauj tag zog, zoo nkauj tag zog, zoo nkauj tag zog. Cas qua qua ces poj qaib tsauj ob suab xwb ces nws tsauj kiag ob suab peb suab tod ces kuv tseem caws xov tooj no. Caws xov tooj, xov tooj plam tes poob tseem khaws nkaus xov tooj ntsia twb tuaj, tes ceev tuaj na. No mas yog hais txog cuab hlua mas kawg mas, tsis muaj hlua cuab li ces tsis mas qab qus li na. Tsis muaj hlua cuab ces tsis laib qab qus li. Npam lub tua xwb ces tsis laib li, tsis laib cov ciaj ciaj li. Cov ciaj cov qua zoo, qua zoo tag zog rau qab qus, qab qus mos qab nqag. Ib liab qab qus ib me quav heev tshaj plaws, ib no xyov tias yog sib ncaws los ua cas tu tas na. Ib no yog sib ncaws tu tas na, ib no. Heev tshaj plaws tus lau qaib no. Kuv dib ob tug rau tus no na, ib tug ces tsis tuaj na. Tus thawj ces qua qua tas tsauj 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 qua qua tsis tuaj, tus thawj na. Luag laiv tua thiab tus thawj tsauj tuaj ze kawg tab sis mas nws xoom xaim tsawv, xoom xaim tsawv lawm.